are, of course, those who do not want to speak.